dia, pueblo di Dios. Dios bendiciona bo den nomber di nos Cristo Jesus. Nos ta akinan pa realisa nos di tres y ultimo oracion aki di riba e altar y determina un luna di september bendiciona. Pero e palabra di Dios ta bisa, buki dje profeta Isaías capitulo 43 y versiculo 18, No recorda e cosnan di antes, Ni keda pensa riba kosnan ku a pasa kaba. Mira, mi ta bai hasi algu nobo. Awor esaki ta bai sali na kla. Boso no ta ripará esei? Anto Dios ta bisa nos pa nos pone na un banda tur e kosnan di ántes, no rekordá mas. Loke Dios ta traha i e ta bai traha algu nobo pa nos. Amen. Asina nos ta kuminsá e luna di sètèmber den e fe i nos ta bai realisá e di tres orashon awor akinan riba e altar. Ainda mi tin e petishonnan di e pueblo aki riba e altar i nos ta bai realisá asina nos Orashon den nomber di nos Cristo Jesus. Amén. O Dios y Tata, den nomber di nos Cristo Jesus, nos ta mi Tata kinan riba e altar y mi ke yama bo danki pasobra e Señor a scucha nos. Mi tin sigur, mi Tata, cu nos oracionnan for di e prome oracion cu nos a cuminsa e marduga di oracion, E shelu ta habrí, Señor, pa skuchá nos i tendé nos. Mi ke entregá di bo man na mi Señor kada bida, kada petishon aki, Señor, kada petishon aki riba e altar, mi ke entregá di bo man. Mi tin sigur di e vitoria. Reprendé, Señor, tur e spiritunan di miedu, tur e spiritunan di teror, Tur e spiritunan di mi tata disgrasia, hasi mi tata desaparecer for di Boneiru, tur e spiritunan di maleza, spiritu di miseria, spiritu di temor, spiritu di maleza, spiritu di coronavirus, e virus aki, hasi mi tata desaparecer for di Boneiru. Boneiru lo ta di Dios, Boneiru mester mi tata bo protekshon. Pone angelnan, Señor, di norte pa sùit, i pone angelnan, mi tata, pa protehá e isla aki. No permití e diabel, mi Señor, bruá e bida di e hendenan aki na Boneiru. Mi ta entregá nos di tres orashon di bo man i mi ta determiná kosnan nobo, mi Tata. Ta bin, mi Señor, pa e bida di bo pueblo. Bendishoná e pueblo di Iglesia Universal na Boneiru. Bendishoná e famianan, mi Tata, di Iglesia Universal na Boneiru i rond mundu, Señor. Mi ta entregá nos di tres orashon di bo man i mi ta determiná viktoria, sanidat, liberashon, prosperidat i e salbashon riba e isla di Boneiru. Riba mi Tata e bida di esnan ku ta kere. Den nomber di Tata, Yu, Spiritu Santu. Amen. Danki Hesus. Amen. Sea bendishoná. E poder di Dios ta ku nos. Sea kurá, sea liber i sea viktorioso. Asina nos ta finalisá nos mardugá di orashon ku e di tres orashon aki. I for di altar di nos iglesia mi ta bendishoná bo bida, bendishoná bo dia, bendishoná bo famia i e luna di sèptèmber Ta bin ku bendishonnan, kosnan nobo. Amen. Aki nos ta bai determiná e mas bendishonnan riba e petishonnan ku ta akinan riba e altar i bendishon pa Boneiru. Boneiru lo ta di Dios. Bon dia.